เรียกเรียนนามาสการถวายบังคมในขญมประการณาโจมียนดาเมียนประเพียห้องโนประอังเจียประอารหันดาประสาตรองตราดังเหตุทว่าจังปวงได้ประไปจำปวงประอังอาจเมียนครูอาจารย์นาประดาประอังลายนะสงกรานต์ทวายคมสันได้ประสังกฤษจังปีกันนะสันได้ประสังกฤษโยกรปะอัง มันตรายสังครบทานานกรรมโสมัสการพกนาคนจะครบองเมวัตเมียนโนตินีนังกัญจะครบองแต่อันตรบันไดจิตวิสัยจรัญปูยันยมปฎบาสัตย์ยังขนองกลางประเทศต่างอ้อพอแล้วปุตตะเสนาเหล่านี้นังตัสนาประตาวตอบไปกล่าวทีดยังกระนั้นมาเพียบทำเสนาหาเสียงให้ปีบัดกำไพ่กรองบัดดับบองแขกบัดดับบองเตกามิจีปริยันปทัวเยาวสาวองเล่บอง ใบบุญหยุบปอเยเปจานคายให้ก็จิตดาลไปเรียเราสมรักลายอืมแค่อันนี้ไหมเนี่ยงานนี้ไงที่มาเงี้ยอ๋อโยมจอยมาสนจิตเนอเตียงโยมได้โยมอารมณ์เวิร์นการธรรมะเต้ากรรมสอนนะจอยมาตลอดก็จะไล่จอยมาสนเนอะ มีทุกคนไม่มาไม่พอให้ตัดสั่งเนื้อคือเฮาสตาเกียกบาลนะก็จะไล่ก็จะถือบัตรองหายอยู่มันชนะมนปีชนะมนนำได้ตัดดอกอดบานตัวไงก็จำตัดดอกนั่นไงที่มาคนจะไงมันกัดงานนี้ไงมันกัดดับมวยกัดดับมวยกัด ไข่มะเขือเทศไงเซ่ไงเซ่ไงนะไงเซ่ไงนะจ้ะไข่มะเขือเทศปวดสักการะปีปอนปรำโรยหมอปีปอนปรำโรยหอสมุยไม่ตีหมอกไผ่ไผ่บุญโอ้ไม่กดไม่กดหอดได้ไม่กดคนเรียบปีปอนอัมเปิล เคยเรียบคอมเรียบรูปสำนักรูปไอ้โน้เนี่ยไอ้ให้ไลน์ด้วยไลน์ด้วยเคยดับโชว์กับไรจอไลน์ด้วยถอดเลยอยู่ได้เลยเนาะนะดามะอินอังกฤษดามะอินอังกฤษ ทว่าจะสร้างอะไรเนี่ยองยินองยินสาเยอะมันเคยโจลในด้านเนี่ยได้เราสิมเรียบน้อยได้บวลได้ระยะเหงาอย่างแต่จะยังเชื่อสายสำเร็จเนี่ยเสาและอันนี้ชื่อดาซายนี่ชื่อต้องอ่านก่อนปากกาเกิดชื่อกอเกิดชื่อ ว่าแต่ชื่อตรงนะชื่อตรงชื่อตรงเด็ดอ๋ออะไรอ่ะตอนก่อนเลยบ้าก่อนจะยืนดอลตีแม่ไหนจนเพลิงเดือดเท้าก่อนจะหายคณะหรือคณะชัวร์เขาไงแต่ ยังบ่ตอแมงกอลเตียดนะเห็นโยมปวดยังเรียนแมงกอลสามสับปมใบปากกาแมงกอลต้องปองได้โนวัดวัดได้ก่อนจ้ะวัดเจ็ดตะปอนกรองสาวัดไทยเนี่ยจองมังพลือเพลือแทนมนุษย์โลกถึงอ้อได้จองแบนใส่สุดได้มังกอลสกจุบราเนื้อเตาเพื่อไอ้คละน้องน้องเมียนสามสับปมใบปากกา มีนจับปีอาเซวนาตอบมอสนะดูหน่อยเราโซเซตเวทไอเป็นเดอะฟูลโซเซตเวทเดอะไวส์ไอเราโหดมาดอลน่ะเรายังเรียนทีมันกันไหนยกอ่องยกเนี่ยจะทีมไพ่สมัยทีมันสมัยที่ดับบุญดับบุญยกนี่ทีมแมงกอลทีมหมอกไพ่แมงกอลทีมไพ่ดับไปเลยจันมอไปยันยกอดไปเลย ไอ้เกดก่อนมาเจ็บสวังกันนะมาเจ็บปานาปานาใช่ไหม
vậy bạc mơ bà lây là trâu mà chờ bà nà bà nà bà nà phật hả bà năng tật bà năng là tật phật phật tật của bà mà chờ bà nà chạ xa nhà mô hả nó này chạ bật đã đã chạ rồi đã chạ xanh xanh nhẹ nhiều ô cầu giang người ta ôi con dọc bà lây này ta nhẹ mô mô sao á nè rin lấy tới mua dân sao bà lấy tới cờ giàn nó mẹ mày nè cờ giàn nào đi cờ giàn nào đi cờ giàn nào ra mấy đi con lo ạt phần nội đạo một cờ giàn vô cá mình miền sạt đam này tệ cờ giàn nào nè mưa nên tỉnh mà mày giờ đi chưa giờ cái này trâu đã thay mà say kia biến nó ấy đừng chăng thục sau đây giờ tao lấy trâu à là bạn cái này cái màn giống cái đặt bằng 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 à cái bằng bằng mình vinh mới bằng và chấp bàn na chấp sanh nhà mố bà đây tham ấy còn nè dịch đây sừng rôm cha kê ri giá phật nội tật sụp bằng sanh nhà mố sừng rôm mà nè mà sừng rôm kê ri giá sừng rôm kê ri giá mình phật tật sụp bằng mố sự đầy sừng rùm lâu sẽ tạm play nữa sự đầy sừng rùm đầy sừng rùm chạy còn chạy kệ ri giá phật phật tức sờ vằng nè nè phật phật sẽ tạm bây giờ có phật nấu tức món phật nấu tức sờ vằng dạ phải nó tự sự vâng dương riêng bì tu này dù ra bù mùa giảng gọt ôi ở hơi nè đi cùn miền ấy khá thì mới bạch bong trọp thì bì khôi kê chứ mùa cho nè nôm miền chùm ngư cho nè khôi bánh nha mà đây hành kê khma cho nè miền ở hơi cột bộ mùi á bộ mùi cột đó nè tập tráo ấy nè đội số ra mê rịa mà chấp bảo ma tật than na về làm ni sắc kha và tăng sa ma tự yểm mị đó kiểu giáo bìa chạn nô phật nô đường su văn chiêm bằng nè thì đây xong xong tô nè khô nên con chui mưa gần ác xây chỉ lòm đá nó sẽ bệnh như mơ thực đây song rùm cha kê ri gia phật nội tật sơ vâng nếp prai tam bà lây cho mong vì cha miên abstaining refraining pra bịa mùi na cả bạn sao mà dừng pra bấy obstinate abstinence nè vì cha restraint restraint các bạn restraint from intoxicating drink nè alcohol nè alcohol nó xả đường sụp vắng cái này phải nó tập sụp vắng đó restrain thì còn restrain restrain nó vi trả này restraint restraint from intoxicating drink cũng đã cũng mọi từ cái này thì mình mong restraint from intoxicating drink. Nên mà coi tìm một thấy bọn trong ham, ham chả hơn, ham ấy prap chung all bằng hai anh ta.
mình men chim bằng có lẽ và sân nạp bài dưỡng từ tua tiên sổ ra mình chẳng con nữa hay nó bài dưỡng mốc miền mạng bài dưỡng mốc buôn chảy máu sợi xa thì ra xa nó ở vì ta phần hạt ấy cả sọc tê dương sụp bồ xa mà lại nó nó chỉ được trâu chào nạ chẳng anh ra hay vì thi tội thông ấy đòi tràn miền sổ ra nó kìa chị ấy thì còn trái mốc mô á sau này chia phải đi xa thì em vừa để nó mạch ra vừa đọc xem xem tiền cái này trâu ấy phải đi xa cả bạch bóng mà đây ấy thua ấy có bán ấy thì còn đợi bật ở nà cha bật ấy nó khuyên phô miễn cho ấy nó tôi sẽ vâng tàu có cái này cho tôi hiện phương ấy một cột bởi anh ấy chẳng tàu có thân nạc cho ra cho ấy khuyên tôi ở thật khá nè nè bạn kia tha đập phật ra tàu cái đâm bay ấy thì còn đồng bị lưu kinh giấy á là đối thay dương miền tục miền ấy chẳng phật ra tới cũng chặt cắt sai cắt tục tù ninh ấy chẳng tư nẹ bị bắt lo chất nâng rô bị thi xa khó ta đây còn à bị bắt lo chất thuần ngố cái ta rương từ tùa tiền sủ ra ấy thà bắt tục ấy bởi mưa tới đôi giờ mình bắt ấy thế càng ta ở lùi thèm thiệt nè hay phật sram sru sru nó tập lọc một bên bậc lan bậc một tù nó có nạn cho ra cho chẳng tâu hay ai ai đi ban một bên lại mà kia ấy nó mình chẳng có dám mơ tới đâu cắt cắt sản mày cột giờ là nó mày cột ở bà bây giờ lên nè ở miền bà đây trâu cái đó thầm mày cuốn trò cà phê chế rồi phải chế nộp tập miền à để đụng sọt đó để cá về không có riêng nữa đâu thứ cá đó có to su răng prai nha nè cho mày bằng cận mực khơi cái này mày cái nạt chẳng được còn khơi restraint and restraint restraint from intoxicating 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 drink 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 restraint restrain a restrained from intoxicating intoxicating drink nè mà chụp nếp lấy mà chụp bà ná chạ xa nhà mô ca sừng rùm chạ kỳ giá phật nội tực sử vận anh nếp bà bánh cho mày bà đó con chứ nè bà bị chạ nó bánh cho mày bà đó sừng rùm chạ kỳ giá phật nội tực sử vận mạch chạ sử vận đôi dương dây bà rừng nông chung nuôi khó bà bà cá mạch chạ về nịch chìa mình chân là con mạch chạ về nịch chìa cứ chung nuôi xả chung nuôi khó đó hay đi còn cho nuôi sra ba ba nuôi sra ba nhưng bực kết rừng Paul đây kịp từ tuột bán Paul là mẹ bon mẹ ba đó này còn Paul là vậy đã xâm rạch bán á Paul là đi sẽ cho xâm rạch cho lùi trộm kê bán cái chiếc Paul bán tay mẹ bon đi còn kết thật bon Paul là ở đây Paul là vậy đã xâm rạch bán máu nè nè chẳng chẳng dây tha kỳ lộ xa lộ ấy nó kỳ ban Paul Traun chùm đánh Traun bạn đã bạp đã mẹn trên đây chứ còn cực mơ nữa thua ở kỳ bạch bóng sẽ tệ xa mát đầy toàn nơi từng ớt ra khăn nên tiếng nợ lộ cơ bệnh xa mát xa mát bóng xa đánh tha kỳ chùm nuôi khó mà chạy vấn đề chìa mà chạy vấn đề chìa tiếng nợ là tua tiếng nó có khó đạch sờ phong sô ra nó đạch sờ phong đó là bài mộc tiết thiền này sự đầy vì tiết nó bên nét luôn ai khơi luôn ai nhá bạn nà này nó bây giờ bạn ai tràn bây giờ thông bần năng ấy chị chẳng mở đó nè gặp phật tâm miền này lộ cái này tôi mất đi con chỗ tìm anh tìm phải mua ấy
Tìm phải nè. Appamato 21 appa appa appamato chứ rồi còn nữa chạ thom mê chạ nấy tam pet nâng á nâng ấy chạ phong thom mê sộ pet nâng ấy còn appamato chạ thom mê sộ anh ấy cảm ơn bà mát cái nông thua tương lai. Dù là cảm ơn bà mát cái nông thua tương lai. Lâu xe xin mô. Ok, bà mát đi con. Chính. Cảm ơn bà mát lấy nó. Cảm ơn bà mát. Bà mát. Đi con chẳng nào bây giờ biết bà mát. Bà mát cái nông thua tương lai. Thua tương lai. Tiếng lái nó chả ơn. À bà mà tôi chả thòm mê sụ cà mình bà mát nông thô tiếng lái. À bà mà tôi thu áp bộ mặt này dừng dừng đăng cái này còn chưa dừng lọp lư lọp chiều sẽ dừng chạm ở vạt hà thà ở vạt ấy thì còn thế nào very good ở vạt trong cõi the last teaching of the Buddha ở vạt trong cõi nó cứ chỉ bỏ bớt về chân á cái hàm miên bớt ấy còn miên ấy bất vệ chân nã miền kỳ kịch giờ cao miền miền bấy á chẳng giờ thà bất tham bảo vệ chân nã mạch mạch chi mạ mạch tham bảo vệ chân nã cái hàm mạch tham bảo vệ chân nã nữa cái nào bất tham bảo vệ chân nã mạch tham bảo vệ chân nã hay năng bạch chi mạ bạch chi mẹ vệ chân nã nữa bạch tham bảo vệ chân nã mỗi mạch tham thì còn mạch tham cật đài mạch tham bảo vệ chân nã nữa vệ chân nã cật đài hay năng bạch chi mạ bạch chế mà nó cứ hàng tùy hàng cào ấy bạch chế mà bạch chân nạn nó đoạn này cái chuyện từ sang xa rằng chuyện đạp nó cứ bạch thom mà bạch chân nạn bạch chân nạn đạp ông đại hàng đạo ông kia nè đạp ông từ bản thân đang thay thay giờ hay đó trong cõi cứ áp bà mạt thua nưng mình chơi này cuốn ông đại thay mấy ông bạn để thua trong cõi mình áp mà thua một tăng vật tiền ấy khai diệu với diệu thom mi sang khara áp bà mạt tên là sampa tê thạ trong cõi vô mình chẳng chẳng bạn ấy thề bọn đánh thua khẳng đá hay nâng trong cõi khẳng đá hay nâng trong cõi chẳng cất đá thua cất đá nó cứ chia mạch châm ở bên trên này này thua trong cõi nó dây tớ cứ bạn ấy thề đôi chỉ lệ cận nặng sẵn dụng sự đầy chẳng á mình chẳng sẵn dụng sự đầy rồi người ta sự đầy bị chọp chẳng mình sự đầy bị chọp chẳng thua bọn đánh thua nè bây giờ đây đang tua dựng đây chọn nó vẫn chọn dựng đây chọn đây chọn nó chọn vậy ta bật thua vào ông đấy bảy mươi bốn phần bật thua một khán bạn té nơi chọn cõi vào ông đấy tới rừng apa ma tự thua mát đó vẫn chọn apa ma tự thua cứ cam bên thuê bỏ hại mình đều bị khổ từng lái sang kha tự thua từng lái mình tiền mình chọn được con cả làng hới thay mày there is a rising and ceasing rising and ceasing thì còn rising and ceasing anh nói rising mà để cắt lang hay thì còn rising nè cắt anh ấy cắt lang hay nè rising thua từng lái cắt lang hay rồi lột từ mình cắt lang hay rising and ceasing or dissolving ceasing ceasing nhưng cessation à lột tục à nếu rồi lột từ mình luật nè rồi gọi dissolving tại cái bọn arising cát lang hơi arising dissolving dissolve thì con mực nó để xong sẽ dissolve khó hay dissolve
nên rồi loạt nó mà bị dissolving, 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 rồi loạt tàu với nhau đi con dissolving, nè, rồi loạt tàu với nhau dissolving, nè, cái bài biến đang đây dissolve. Cái này đợi đợi cái này tao bảo dissolve bạn dissolving dissolving đợi double edit con dissolving dissolve đợi double edit không lấy là nó chạm mà nó sẽ dễ trâu. Dissolve mà an nó này dissolve dissolving solve dissolving sissing a lot mấy cái này dễ bị rừng à bỏ mà từ thua nó ngá để bỏ ông bắt đâm trong còi đó sao vậy chẳng lại chẳng dương từng kê từng ọc ọc này nó nè. Bà dễ con tăng mò nắng ấy do luôn ai còn khá là thôi tương lai mình tiên mình bắt miền cả cả lá quỳnh nét tự quỳnh được cho nét nét tương lai cho nhận bị dõi ấy nhận bị dõi chúng tôi đau bị dõi thì còn bị dõi lột nét năng lột hàm mục mình chẳng hơi bị dõi luôn ai năng bị dõi nợ tí đòi oi xung rách chứ đó đòi sự đấy mình bỏ mạt cho à bỏ mạt tố mình à bỏ mạt tố bây giờ bây giờ thông miên sang khara bồ mát tên nè sam pa tê thả nó sam à bồ mát tên nè sam pa tê thả trong giờ thay nhang bây giờ ơi sầm bạch bây giờ từng ở đây còn bây giờ lục cây bây giờ bạt lục và bây giờ lục cây bây giờ lục cột rạ bây giờ lục cột rạ giờ lên nè bây giờ lục cột rạ đào đấy được còn cà lô nô mẹ paul á lô mẹ paul nó sọt ta bật mẹ hồ đào hạt mẹ hạt tập paul á cái này nó bây giờ lục cột rạ hay để xem rạch bàn cục bẹp chàng từng ớt đôi xịt đấy mình promat mình promat ơ cái nào còn ông lên mặt xanh chăm thèm bịa promat thì vô dương bịa tha promat chuẩn cá dương cái hàm nó sạ tị sạ sâu mình chắc được con xem lấy đôi cái trong mấy con cá đá đó nè nữa cái mình promat cái nó thua chẳng lại nên cái being hateful hatefulness hatefulness các bạn này còn hatefulness là hatefulness of rồi còn being hateful các bạn rồi dừng đặt nó bị hatefulness of rồi chơi hatefulness hate nè hate nó double e á hate hate đó hit hit hitfulness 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 regarding of forcing ini ki prai krong thua tang lai hitfulness men a hitfulness in dharma re ne ba krong nei ta kam pramat krong thua tang lai ba pra pi amat ko ban hitfulness kam ban pramat ko rư ko ki prai hitfulness regarding of forcing bạn ấy regarding of asking bộ hà pịa tha thọ mẹ đi còn thọ mẹ nó cứ thọ mà chiến ở vai cục bẹp giang nhá ở vai cục bẹp giang chưa thua ta đi còn bờ bờ tàu tam thọ mà chiến nữa thọ mẹ mình promat hit hitfulness regarding of asking กดสงบสงัดได้นั่งเหมือนเดิมก็เดี๋ยวก็โยมว่าอะไรมาล้อ
cắt đó chúng mình được vừa cái mà là phẩm mà chúng ta phẩm mà thì cũng sai cái đấy con ta mình phẩm mà này được vừa nộp vừa cọt thằng lại bây giờ chưa vừa cọt nữa cái này chúng ta phẩm mà thì còn mình phẩm mà vừa vừa cọt nâng nâng phẩm mà đấy nâng phẩm mà tẹt thuê bà hai thuê bà hai trong cả một mình một pin dịch đấy là bật đói luôn ai từ long cái nó ngậm lại này bờ cọ cái này phẩm mạt nó cứ thuê bán nó agasol thua cho mà mình chẳng có nó nè chẳng bàn đôi rương này thì còn rương bà tệ bồ dì cà hó mình chẳng còn niềng bà tệ bồ dì cà nó bạn bật đây nấu nấu than lớn họ than tàu tăng họ mê lia perite bọt đó ai đào pel bọn nó nên thì giọt máu hay bạn bật đây miền côn miền ấy ó miền côn mà nè chả nè đấy nè nè đào pel thưa bọn thưa yên bật na ô nạch bọn đây nhom thưa bọn đấy nè rồi mọi nhom bạn chụp bật đây nhom mình ai bật đây nấu mộc nó ngọt đấy mà anh kia bật na chụp bật đây luôn ai nó tam pet mê nát đấy còn khi bật na chỗ vào đây kì nấu thả và đó giọt đó vào đây đang mừng bài chặt vậy đó rồi bên sáp ta thì con cứ bàn từ lâu với nhau nó bàn bàn từ lâu với bàn bàn nó mình bàn đây chỉ lòng tập ăn tế bớt á tế bớt mía li peri tế bớt đó mía li peri tế bớt thằng bắt ôn ấy mà prắc ta nè bắt ôn ấy mà prắc ta nè mở khởi thì con mà prắc rồi chắc bàn ta than cha tom hà đấy cá mà dục mà thay dưỡng mà hạ sập chân nam thì còn nào cái này là than tàu và tăng rồi chân nam rồi miền cha tòa hà ca tàu và tăng diêm mía đỏ sật than thì buồn nữa à muốn đây ná thì diêm dựa cho lót mà tự thả đỏ sật than thì đỏ sật diêm mía thì bấy nào diêm mía đó nè diêm mía hay đỏ sật nằm miền đây bà rạng nằm tàu sao đây chẳng à đó niên niên nâng chloi bắt thả đầy dù hôn anh cho nâng tàu cợt nô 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 hồ bàn đầy dù thả cho mấy than phiệp nô hồ than phiệp nô than nô lô niên bạp tháo vọng ấy nô sơ lô nè dụm đom rôi cho nam ấy bàn ta miên sĩ đây bỏ mạt ấy bỏ mạt bỏ mạt nó hạ đôi luôn anh ạ chết slap chăng khởi nhé cho là tiện thôi mà chẳng bàn đây thà ắt cất thơ bón thơ tiên thơ dịch đây lo ấy đây cho nên cứ rương thà bài cho mộc ấy chẳng nè nè thơ âm bơ cọ là ngay thơ âm bơ cọ nói thơ bồ mạt bàn tay cũng ôi cho lòng đang bịa bồ mạt hồi tiết đại dương là cái này sẽ nè bồ nếp bồ mạt nếp nếp bồ mạt mơ nghỉ nè để còn bồ mạt mơ nghỉ nè nếp bồ mạt nếp bàn đây thà nè, bà mát nè, bà thuê thuê bà hai, nè thuê bà hai, mình chưa được nè, bà mát nè, cứ thuê bà hai, bà mát tiệt, bà mát tiệt, cái nè, tiệt mà ông lấy, bà lấy chăng này còn, bắt đầu tịt máu tiệt mẹ tao giờ tu miền lỡ, cả đời thuê bà hai nè, bà mát, đàn ấy lục, anh ấy lục down này còn, khăn lướt lục down lockdown on somebody anh structure vía riêng riêng anh lấy được con của chan structure tràn riêng hả chả lockdown on thế đó lockdown on somebody nó cứ bạn này tham mơ nghe là nào mà nè chứ nè trong lockdown on her có mơ nghe niềng bị mơ apamato cha thome so ka man pramat nong thoa tang lai heedfulness regarding of all thing kana ban hai kon ban hai to mok tiet ti 22 tham ai ta kiravo cha khlai na kiravo cha kiravo ara kiravo muay phsei na ni kon na kiravo nung ku
kia vô ở lâu đã kia vô nó chạm to và nồi cho lót riêng đã cha đã chạ kia vô bà đây thầm mày gần kia già kia rục kia già kia tạm kia vô kia rục kia rục kia rục nó kia già kia rục chung po bộ coi lại cua kia rục thế này còn nè chắc mà đây anh ấy nó kia prao ở chả lo kể ra cơ rộp chung phố bộ quân là cô cơ rộp kể ra cơ rộp chung phố bộ quân đại là cô cơ rộp nè phải pi phải mùi ờ tâm tố nè mấy con bực cái con phải pi còn có ông ba này kỳ gia cơ rộp chung phố bộ đà cua cổ rộp cổ rộp thắm mà chẳng đi còn cổ rộp ông lễ respect này nghe respect đôi dương cho dương thà đây cái bộ chia chung phố là cổ bộ chia dương ông lễ thắm ấy honorable honoring those who are honorable honoring those who are honorable anh nói dương bồ chia cho bồ chia này diện nặng á tam mang còn là một tam mang á ca cơ rốt nữa ca chia mang còn lại thì còn cơ rốt chụp bồ còn là cua cơ rốt cha là dương thầy chụp còn mấy cua cơ rốt chạm còn miền cầm nết mất nếu dương đã respect rốt respect respect those those who are worthy, worthy, worthy to respect. Rèn quen đi đi con. Cơ rộp, mà bất cơ rộp mắn cái respect à. Bạn đi thao, cái giao cơ rộp cho bộ quả đã cua cơ rộp respect those who are worthy to respect. Worthy nó miền đồng lai của đạo ca cơ rộp á. Cái nữa dose who dose e do cái nào anh lấy khuya respect those who are worthy to respect nó mới khơi nhỏ đấy vợ cái giá cổ rục chúng tôi bộc quân là của cổ rục ta đại con bộc quân là của cổ rục đào đầu quân nè phục mà đái là trên phật phật bị thua bị giang á bị thua admin chia mình đâu có nữa bị thua chia quay đầu ông bổ riến ru bà cha cha tôm cha prati cha về mà mặt tới nè nè miền quân là thua bộc quân là của cổ rục mình chăng dương mình tự ôi đầm lại chào rồi nè mình chẳng dương mình ôi đầm lại chuẩn bị rồi nè dương mình tự rộp rô cho mùi nâng mấy tâm nâng ấy nè nâng ấy chẳng bà đi tha cả cổ rộp ní cổ rộp nè mình còn thua ban mang cổ mấy thì còn cổ rộp nó cứ ban đi dương ôi đầm lại á thì còn ôi đầm lại cổ rộp ôi đầm lại cổ rộp tớ bà đi tha dương chôn tổ khả bài mình chẳng thì còn chôn tổ khả bài chẳng tới dương ai ban ban ấy ban sẽ đáp thua ban từ tua ca ọp rôm nó chia mang qua là nè chia mang qua ban ca sẽ lại nè quạt phơi ẩm bờ cõi nè lẽ cơ rốt nó dân mệnh đi còn bà trên thuê sức đây là tàu quạt với dân của thăm nơi cha hay thì con cứ ban đi thay dân từ từ chui quạt chui ấy nâng chui mơ thay chuột bài chuột tật ấy quạt nâng cứ chia càng nghe nó thua bà dân ta đi còn chỉ chặt lo bà dân ta chui ta vậy bột
Group nó cứ mình tự on đồng tôn này rồi bạn đã dân thôi dịch đây là dịch đây là cho môi quạt nó này còn bắn dân ta miền này ta khổ cái này là giờ lưu đi mới về tự tin bạn này dương thưa bón có mình chắc thật thưa nữa thì cũng mình chắc thì còn là thưa bón khác ở ở bàn pho lò thì còn ở ấy kì đây ở sra nó chỉ đào nước miền bàn pho lại nè dương thắng chọn thưa bón nó nè phật mà kéo đó miền na nó chặt ấy nó chặt bạp tụi mình tới chặt có sol tới mình tới đừng chặt bón này nó dương thật thưa tiền đấy nè thật thưa tiền cái nè ôi đời xong rồi mày thì ôi xong nó có bạp nó bạp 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 khăng thế nè tao nó mẹ xong nó từ rừng đi nó đi còn lộp phẹt mình xong nó đi còn lộp phẹt nó xong nó buồn khẳng đau mà xong nó xa xa hạ cái tăng tất thể cái tạ xa mấy dụt xong nó buồn bê khá buồn chẳng ôi đời xong nó đi đây còn bơ bạp nó bạp khăng cả nó khăng mẹ thật xong nó rịch riêng nó bẩn á anh chẳng đi còn nè thử bạp thầy ôi khăng thử bạp bạp khăng á anh chẳng vì tao anh chẳng ấy men thử ba nè là thử thử ba thử ba chất khăn á thử ba để gần thử ba chất pel phơi nè men chẳng chẳng gì chẳng bàn chì kéo thử ba chất đang thập ba ấy chì nưng đau lòng luôn ai nưng ấy này về trường con con nó cứ ban đi tha dịch đầy lọ nè đã thôi dịch đầy lọ mà lời dướng men con đấy nè nâng men giờ bụng ai bao dương cả đôi thì thôi dịch đầy lọ mà lời dướng và con nó cô đó cả cô rục men con à ca nghe tương lai nè kì tua là tí trăm trâu á thì tua tí bỏ bụng mà đài nó bàn tay cái nong tua là tí nó dương xua tha chặt rồi bỏ quạt đầm đầm bầy một bên tua tí bỏ quạt bàn nó dương xua tha ta chặt ấy để con chặt đầm miên cả là na thô na prom hiệt thô na bàn ảnh chăm con rùa mình chăng để con nâng ấy nâng nâng chân dịch đây là bỏ quạt hay chặt chặt này chất xong cái hạ chất ăn được rồi chất châm côn nâng ấy nâng ấy côn lại nâng ấy côn lại nâng ấy còn bên tuôn ti bọc quật mến bạn ta chết sự ấy lọ bọc quật ra mình chẳng cái này hồi dương trong bạn đã sát mấy bạn đã sát mấy bạn anh ăn rồi đây cảm lâu ấy cái này món chứ on lùm à lo chăm cho là tiệp này kia là vô cơ rụp mà cơ rụp hay tầm mất miền ấy thì còn mà nó tham mệt nì viết tao bạn ấy tham mệt thì còn mình tiệp luôn mình tiệp luôn bạn ấy thật on lùm tôn mình miền miền này vậy tao nè đại dương đã cua cua rốt nước trong tao nè đại miền con là thua mặt đấy con đó nên miền sự đây là mà lời dương ai đôi nhận nhôm thoại cùng bà song ấy đấy bà song hết đấy là cua đó cua rốt mình chẳng cua đó càng cua rốt cua thoại cùng cua bà kim chẳng han vậy tao đi lục miền sal xây lá tị côn cả xây lá tị côn côn chẳng lái miền sal chợ đàm đi lục miền sal tro trong sal sau giảm nè sau khổ ấy nó còn là thuật ở tây sinh tiết mà thị côn panh nhà côn bị xuất thị côn ấy từng ăn nữa tiếp cua đào càng của rục ở đầm lầy không có
Chắc bạn tha nẹt đại cổ rộp á, để con, nẹt đại cổ rộp. Cứ bạn ấy tha, có sang bụi, bụi thay thân nổ, mình chẳng để con. Bụi thay thân nổ. Đại dương oi sự đại cổ rộp đó kế, bạn ấy tha mạch. Cứ dương, dương oi đâm lại kế, nè, dương oi đâm lại. Oi sự đại thay thân nổ đó kế. Bọn ngang lại đại dương oi đâm lại kế. Nó để con nè. Ở đó, cái riêng chẳng á, để con ôi đầm lái bạn mò riêng mò rột ấy ôi chực còn lại thật cừu anh chứ bạn mò riêng anh nói bạn này thật mày ôi đã ôi cho thật cừu to lại ta miền xa này chứ nói miền xa vừa riết ở cừu hay đã ở miền xa vừa riết nên mò riêng na anh miền thật cừu những cái ôi đầm lái cừu rụp cái này nè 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 bằng phật lại thân nữa nà tì phải mán phải bay ở tòa tiền mình có phải 23 thân thiết sợ tìm phải bày mình có tìm phải bày thầm mày bỏ nị via tàu nị nị via on nị mấy kia là vô tam phải được dừng hạ kia là vẽ cách chứ nè đi con nào kia là vẽ cách cách cái càng cột nữa oi đầm lại nữa cột cột từ ta vào pay ní á đây còn pay ní máy dừng lệch nặng bẻ hay chẳng tới nè pay ní chụp bón cái lệch nặng xin chụp bón thưa mày ao nè hay là cái nè bò bò rê bò chân xin này chứ nị nè nị vía nị vía táo nị vía táo chả nị vía táo bạn đang bán á nị vía táo bán đi thưa mày đi con kê da prapret mình tiệp luôn mình tiếp luôn đấy nè tiếp luôn về mang quan đó đóng cái gia phật bàn tiếp xây chắc nữa rồi nữa bàn tiếp tiếp luôn bạn ông lấy cái giam ông lấy rồi cho đi con lâu lâu bị humble being humble nè being humble h humble nó cứ sự phiệp đẹp xa nên toàn plon đó nè humble humble a chứ đi con h humble being humble cái nè bệnh tiệp luôn cái lúc trong dây ta dương sầm đai cao kệ già ấy mùi bệnh tiệp luôn mình lơ đồng cang luôn mình uất mình bằng hang ấy thật luôn vừa còn bờ chieng kệ chẳng ai nhá đấy con nó nuôi dưỡng công check em cang hua hạt bê ăn miên thay thân nội thì tôi chỉ check cái đó thì còn bê khá nuôi dưỡng check ấy mà check ấy đã uất u à tham che hình cho ấy chứ à nâng nè che cái mình dây thế thì còn cái mình dây đấy chẳng dây tham mình uất rạp cái bao cái suối chơi rạp tờ mà bao biển có biển tờ chẳng dây mình cái này che mùi cái này cho mùi ấy ọt chẳng dây tham mình uất cái anh ăn mình miên nè ha nè humble là cái này sụp hiệp đẹp xa nè mình tiệp luôn cái này tham mấy đi con cái này anh nói yolkal yol ấy đôi thà chuyện cá để con từ nhẹ thông ấy chẳng tới hay dừng
cho tao hạ cung rộng nẹp phùm ấy tao khoa xế mày trâu nào ấy cái hạ áo khoa xế cho tao tam sọc tam phùm mày tao khoa xế ấy dương bị áo ấy thông đa tơ mình chẳng ấy đom nhôm tiêu ấy ấy nó vẫn cất khơi lo là nhôm là gật gật nâng gật cho tao tam phùm khùm ấy chẳng tao gật liền bị ấy xả mai nhảy chẳng hả na đội sọc kỳ đại ấy chẳng nâng là o rồi còn mà tao đo về rực ấy đom lưu tiêu ấy có vặt có ấy là nó trong rất phía ta nó cái ca nghe ta nó ngắt chế hơn tiệp luôn đấy cái nào mình chọn nên nó để còn khó này ta cái vô ca group cái group này miền cồn nữa oi đầm lai này miền cồn nữa cái nào cái nông này chứ nó còn bắt đầu này ta cái nông cái nào đều group nó ấy dương mình tiệp luôn group mình khai cái đây group ấy tao chỉ mua này đang ấy ออน ดม โต๊ด มัน เตียบ ខ្លួន ប្រិត មិន เตียบ ខ្លួន มัน មាន នេះ ឫ គុន មួយ ទៀត យើង ចូល ចំណុំ ចំណោម កុំ នេះ កុំ ទៅ ដល់ អង្គុយ ផ្លេត ណា ជួន កាល យើង មើល មើល កៅ អី មើល អី សិន អញ្ចឹង ដូច ថា យើង ចាត់ តការ អញ ចាត់ តការ ទៅ អង្គុយ មុខ គេ អេ យាត់ អង្គុយ មុខ គេ ដល់ គេ ត្រៃ ធំ មក ឬ ថា ព្រះ អនុគុណ អី អញ្ចឹង ណា ណា ព្រះ អនុគុណ អី អី អញ្ចឹង មក កៅ អី នោះ គេ សម្រាប់ ព្រះ អនុគុណ តា anh tông coi ấy nó cái con mon được con đó đâu nó khỏe cái bên đó chẳng tôi dưng phong phu ấy bàn cái đó dưng cơ chế đã luôn đây mà tiệp luôn đây chẳng vậy ta dưng coi cái này na xong rôm sân thở chăm đập bel để thi ca cái hào thả để con mon được nó phải thay thô còn từ đó coi bọc giặt cái tháng để con về cái này để con thấy mặc kỳ lâu à chẳng humble con thua lõi này dưng chế mình bật căn luôn đó để con bị hâm bộ mình tiệp luôn tì mà phải buồn tham mệnh tìm phải buồn sẵn sẵn tật thầy chừng to nè sẵn tật thầy chừng thó thì còn này đi sẵn tật chừng thó sẵn tật thầy nè sẵn tật thầy sai đâu nè sẵn tật thầy sẵn tật thầy sực đây sực đỏ đây trời ơi anh bồ đầm sẽ đây dần đau nữa sẽ đây dần đau nữa sẽ đây dần đau sẽ đây dần đau dần đau nó bạn đây thật trời ơi anh bồ đầm đầm miền sẽ đây dần đau nó loạn nia đã sai sẽ đây dần đau dần tật thấy sẽ đây dần đau rồi cái lần này buổi tiết ha trời ơi chúng tôi đã bỏ đại miền nên chắc được rồi đó đây trời ơi chúng tôi đã bỏ đại miền trời ơi chúng tôi đã bỏ đại miền biết nó là ó này còn bỏ đại miền đâu chim mang cỏ chim mang cỏ ơi lộp luận đã lộp luận hoặc bao mán tao chỉ áp bằng mang quan vậy, nằm tục tu, rồi chừng rải, trong bàn hồ hạt pe, đồ đo từ, Phật tử chật rật kinh bộ vành, chọn plon bọc prà kì nữa, nâng ở miền sơn đảo hay nâng, khỏi chữ bập, sức đây sơn đảo, riêng sức đây trời ơi, chỉ bỏ bỏ đại miền. Trời ơi, bọt bọt đại miền mày con. À, là mình nói dương thì còn bà trời ơi, ở đây đại dương miền. Vì ban sọc, mình chân, ban sọc. Dương, rô ban bà ná dương, trời ơi, bà nâng. Mình chân thì còn, ý rô ban cái này, ban trăm bọn nó khuyên kì rô ban nó, mà mờn.
cho bao kilo ban mà mờ này tao bẹp thiệp ấy một cái trong dây tháp là ban mà hơi á à vậy để dương miên ấy dương từ tu là miên đang tới phần và dương trong bằng cơn ở ban miên trên đang tiết dương miên thì sao hơi trăm sẽ ai rồi tiền mà ai rồi và tha rồi ban phần á trời on đang bắt đầu miên phần đang nghe cùng ôi tập bẹp bắt đầu dương ắt miên người ta cùng trong bắt trong cùng trong ba bắt đầu ắt nè mình chắc được con cùng trong ba bắt đầu ắt thấy kia được không? Mày cột hoặc là láng láng mày cột người ta bực robot đã ấn để mình thật nó không đại dương dương trong bàn tới nhớ cái anh tớ rô lò cái chơi gì mới bán chơi gì mới bán và này cái nông pê nâng á để còn cái nông pê nó bắt đầu cái tụ cái tên nha thương mạch cái này nâng mày còn này anh đang đâm bay ấy thì còn đâm bay ở chặt bao dân sọc sông ngọc cho nên là còn đây cần tụ cần tên trong bàn à robot đây mình thật cái nông nạch bao dân á chuẩn ca ưu thò ra phải dìa kê cho ưu thòi dương mẹ vẫn đang dương trị o phải nè mà bạc phần xinh tì có xò lắm nó lẹn rồi mà lẹn rồi thì chúng ta bạc phần cảm cho trị o rồi bọt đầy dương miên mình đang dạy bài mà chẳng hình còn đời thay dương miên rồi ngay dương miên phần đang xóm rôm ấy bởi dương chơi phần thiếu còn miên nó vệ dự viện đại chương này chịa cho mô hỏi nâng ở dương chơi trị o làm mới còn cũng rồi thà tiền tiền đau cả hai mình chắc cướp pe chứ nè à trong đây mình chắc cướp nãy mình bán được đấy xong cái này mình chỉ chơi mày tao không cái này nà dương nà nà tam miên tam ban năng ấy trâu ấy tam miên tam ban nà trâu ấy à cũng ở gần đây lý do này tranh ta tôi sẽ nạt o o đó còn khi nằm đây chút chút tam nằm đây o trâu ấy dương rồi ngay lẽ cái nạn đôi thà bắc quật phải chênh cái này để còn chênh cái đất nó lò lò vì lẽ cái nạn tam cái này để còn giờ là tam cái này ọt ọt sẵn đo bịa thà sẵn đo nó cứ lẽ cái nạn là mồm lẽ cái nạn trời o nâng ở vây để dương miền ở vây để dương miền á để còn nè rồi ở lâu dương miền cái nông phê chia bờ sông dương trời o cái nông phê chia bờ sông bờ đắng với trời o nếu mà thà bờ hư hà khó rướng về nôm mà đâu tốt tốt vậy nhỉ để thà về mình ban cúp xóm chìm muối nâng quân ở thua tàu chìm muối để còn chặt lộp loan chặt bật na trong ban hồ hẹt bế cha thương mại ở ban lôi chán miêu thì từ mùi cốt tàu bao chọt kia tàu tàu plan kia tàu ấy chặt đó mà nó lẹ nạn đợi trâu à răng prang đôi gầm lăng luôn ấy về mình mẹ anh chị nấy thế để còn mình anh nó press đánh trả press đánh trả mình dừng về nó không ổn than là sao mà tiếu mình chẳng được còn cả prang prang đời cầm lang hai tham ái chi vô miên tại ai tham ái chi vô ai cái này trong dây bường tham ái lâu mình nuôi dừng lâu nhỉ ở sau sẩn đỏ ở sau sẩn đỏ mà ưu thoại dừng miên prang khai pi rồi chưa hay dừng khai pi rồi dương cua để tha tinh tủ sạp rồi tinh liệm bẹ ấy chai là mồm mồm rồi tha rồi mình liệm bẹ về là mồm miên liệm bẹ bàn đã mình chẳng được còn và này dương về ăn chắc được còn này về trong ta hư hà này mình chẳng được còn trong ta hư hà nó hơi thảo chạy sân đau hả trong ta hư hà ban bàn á tộc chất chai oh chai kia tiệt ấy than tiệt à chơi nhé về ăn cái này bỏ luôn ai nhưng ai bỏ luôn ai nhưng ai ở đây ở bỏ để dương miên đó để còn
chôn ca dương đây con việc play oi đầm lay bọc luôn ấy khơi khơi nhận bọc cái lò à bọc luôn ấy ở oi lay khơi chỉ bọc thì con sẽ nhớ sạt cho à chỉ bọc luôn ấy cồn rồi ngay mình oi lay phong thế này nè cồn đôi khi này tại chỉ bọc đôi khi này tại vẫn đang sâu oi lay chẳng bàn tham nội dương ở che oi đầm lay ở vây đầy dương miên ở vây đầy dương miên oi đầm lay tại bọc kì bọc kì thì ba nó kỳ lọ nó kỳ lọ bên này dưới miên đá bên đây anh ôm lại nè sao giờ lấy nó rồi nó cái này cho liền thế đây thôi dần đau à trong coi miên ấy thì còn á à, tân đạo lấy á lấy đạo lấy ông lấy content đó thì còn content rồi cái certify to certify to content to certify to certify what you have I need to certify more certify certify nó cứ satisfy to certify to certify what you have what we have นี่ trade oil របស់ដែលយើងមានណា certify កណា certify certify certifies certify verb នេះ certify with what certify what នេះប្រើមួយទៀតពាក្យមួយទៀតគឺ content to content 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 ត្រេកអររីករាយ to content ណា content សត្វនោះនេះគុណទៅពេលភ្លើងបាញ់មកវាមករោមយើងរោមយើង skip វាបាយលេងមកលេងយើងកណែតាមមកហើយកណែចាប៉ណ្ណឹងសិនចឹងណា content ត្រេកអររីករាយពីគុណក៏មកអេបកណែហើយឆ្លងដាសាយនឹងឆ្លងគ្រប់តែគ្នាកណែពេញវត្តហ៎អឺចឹងយ៉ាងតែកណែក្រោយគេទៅដឹងមកតើto certify content certified satisfactoriness satisfaction satisfactoriness កណតអរគុណណាអឺណាស់ស្អាតណាសត្វទាំងឡាយទាំងពួងដែលដល់ហើយនៅសេចក្តីតសូមឲ្យជាសត្វបានសេចក្តីដែលដល់ហើយនៅភ័យសូមឲ្យជាសត្វបាទភ័យទៅដែលដល់ហើយនៅតសូមឲ្យជាសត្វបាទសេចក្តីសោទៅអង្គ